sana situ. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu alal anbiya'i wal mursalin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da. Allahumma sholli ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Rabbi shrahli sadri wa yassirli amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ftah masami'a qalbi lidzikrika warzuqni ta'ataka wa ta'ata rasulika wa amalan likitabik. Amin. Jamaah pengajian yang saya hormati, alhamdulillah kula panjenengan sedaya niki lak kegolong menungso. Halo. Ditakoni menungso ngono kaget. Lah, ngeten. Jenenge menungso niku urip nggo donya. Niku gelem gak gelem mesti ngedepi sing jenenge perkara. Halo. Perkara niku. Baik niku perkara sing setuhune disadari atau perkara yang dia sendiri tidak sadar bahwa sesungguhnya itu adalah perkara dalam hidupnya. Contoh nih, contoh. Ini langsung aja Pak Wagi. Di dalam surat 20, niku surat Toha. Sampai wong Jawa jenengno jenenge anake iku Muhammad Toha. Yang di dalam cerita yang masyhur dari surat Toha itu ternyata bisa meluluh lantahkan kerasnya hati Umar bin Khattab. Gak main-main ini. Melaku ngontok dengan satu tekad dan tujuan, tidak ada yang lain. Hanya untuk membunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena logika yang dibangun oleh Umar bin Khattab adalah dengan matinya Muhammad yang senantiasa beraktivitas dakwah, maka selesailah urusan. Waktu itu begitu kira-kira. Bahasa awam ini semunune kuping krungu omongan meripat maca tulisan yang di situ ternyata surat Toha.
Lha iku lho tibake atose ati sing ngalah-ngalahno waja iku lho tibake leleh. Dan di detik itulah kemudian dia mencari Muhammad bukan untuk membunuh, tapi untuk memberikan kesaksian. Dan di titik itulah pertanyaan muncul pertama dalam sejarah dakwah. Gusti Nabi, bukankah kita di jalan yang hak? Kita kan di jalan yang hak. Kenapa kita harus sembunyi? Itu Umar bin Khattab. Yang beliau itu memberikan kesaksian atas Islamnya di hadapan Rasulullah dan langsung memberi warna dakwah. Nah, di dalam surat Toha ayat loro niku Gusti Allah dawuhe ngeten. Ma anzalna 'alaikal qur'ana litashqa. Ya Allah. Kami tidak menurunkan Al-Qur'an ini kepadamu agar kamu menjadi susah. Artinya Nabi pernah susah. Mikir apa? Mikir Quran. Lah apa kok dipikir Quran? Saat Quran sebagai wahyu yang diterima oleh Rasulullah dari Allah disampaikan. Saya baca dalam Quran itu ada 3 klasifikasi. 1, sikap. Jadi pas ayat Gusti Allah disampaikno ambek Nabi, sikape iku lho nglarakno ati. Sing nomor 2, respon bentuk ucapan. Dalam Quran diceritakno. Pas wahyune Gusti Allah disampaikno iku masyaallah. Ngomongin jawabe lho gak enak blas. Sing nomor 3, makar tipu daya. Itu ada dalam Quran diceritakan. Yang klasifikasi 3 ini kemudian Rasulullah sempat merasakan betapa pedihnya hati. Sakitnya itu di sini. Tapi dalam hal dakwah terus dijawil oleh Gusti Allah, bahasa gampangnya Muhammad. Quran iki tak dukno, tak paringno awakmu, tak sampekno supaya awakmu ya nyampekno nanggone umatmu. Itu bukan dengan maksud agar kamu susah. Tapi wong jenenge Nabi itu juga punya bawaan sebagai kholqiyahnya itu adalah manusia susah. Nah dari sini kemudian kula panjenengan bisa menjawab, oh iya ya. Urip iku tibake isine problem. Isine masalah. Baik itu disadari ataupun tidak. Lah kula panjenengan kala-kala gak nyadari ana Islam dinyek iku lho gak ngerasa masalah. Itu masalah, tapi kita ndak sadar. Lho ngoten lho, Pak. Ketika ayat-ayat Gusti Allah dilepeh, iku mestine sebagai ciri khas umat Muhammad, tentunya ada senggolan hati. Ya Allah, sampai sakmono ya. Nah di saat kita tampil hidup di dunia tanpa ada rasa seperti itu, berarti kan sesungguhnya ini masalah. Tapi kita enggak sadar. Wis, berarti susah iku wajar. Tapi pun terusno segera sadar. Nah supaya sadar ya apa lanjutannya ayat. Tetapi sebagai peringatan bagi orang yang takut kepada Allah, illa tadhkiratal limai yakhsha. Lalu diberikan
Solusi lah bahasa gampang. Ngene lho Muhammad. Quran ayat-ayat Gusti Allah, ayat-ayatku sing tak sampekno nang awakmu iku anjane dadi pengiling. Lima yakhsa tumrape wong sing khusyuk. Sing anduweni rasa DP. Nah, kula panjenengan saya biasae cukul rasa khusyuk di titik puncak. Mengekspresikan perilaku DP nang Gusti Allah. Itu kan biasanya di titik-titik ekstrim di saat kita sedang mengalami beban berat. Iya toh? Pas susah ngene masalah tahajud, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Ngono sih. Iku yakhsa jenenge. Pas awak lagi loro, ya Allah, ya Allah, itu yaksa. Nah, yang bisa yang bisa menangkap sinyal-sinyal ilahiyahnya ayat itu adalah orang yang yaksa. Dan ciri khasnya adalah orang yang sudah membangun masa depan. Jadi pandangan masa depannya jelas ada. Masa depannya kula panjenengan ten pundi? Akhirat. Kita sudah membangun masa depan kita adalah surga. Itu masa depan. Bahkan kita coba bagi tahap-tahap. Masa depan kita adalah di alam barzah. Di situ saya ingin dapatkan nikmatul kubri. Saya ingin mendapatkan nikmat kubur datang dari Allah. Oleh karena itu jurcukul rasa yang di dalam pembahasan tafsir itu disebutkan kalau cukul rasa was-was njur depi nang Gusti Allah, Gusti napa amal kula niki pun pantes dadi syarat iso nrimo nikmate kubur. Nah, di saat kula panjenengan so gak duwe ngrasa ngono iku jenenge asline jenenge Mas Allah, itu problem itu. Cuman kita ndak ngene lho. Iki contoh durung ngaji niki jek pengantar. Kula panjenengan kalau ya Allah. Napa ngamal-ngamal sing sampun nate kula lampahi sing setuhune niku termasuk dosa sing sadare dosa. Kula sadar dosa niku lho wis umur tuwek. Biyen gak sadar. Nek khurafat takhayul semuanya itu dadi ugemane urip. Bareng ngaji terus sadare wis tuweke wis watuk. Terus anduweni rasa was ya Allah. Mosok kula niki benjang-benjang kegolong tiang sing nampi azabe kubur. Mosok kula niki termasuk tiang sing bagi manggen dateng surga dateng neraka sing wonten neraka niku isine pasik. Akhirnya DP. Nah, ini yang bisa langsung sambung dengan Quran. Mboten bulet. Dadi masalah niku kala-kala kita sadar itu adalah masalah problem. Kala-kala kula panjenengan gak menyadari. Ana meneh masalah sing kebangsa lahir, kala-kala masalah sing kebangsa batin. Lho. Dadi kula panjenengan ibu-ibu ndelok kancane goncengan ambek bojone sepeda anyar. Ngono iku terus bayangno Dania ya cak wagi sak tuku PCX. Nah, itu kan sesungguhnya problem. Tapi sifatnya batin. Kalau yang sifatnya zahir sih yang tampak-tampak, misalnya kita luka, itu problem. Nah, balik problem-problem dalam hidup yang itu adalah keniscayaan. Itu sebetulnya butuh solusi. Nah, solusinya di mana? Saya selalu nawarkan di majelis ilmu dimanapun. Makanya alhamdulillah. Kalau panjang saya kalau maghrib ini lo cek gelem ngelempoh bareng.
nyinaoni dawuh-dawuhe Gusti Allah, muga-muga persoalan satu demi satu bisa terurai, bisa terselesaikan. Mboten bulet nggih. Dadi gampangane wingi ngene alhamdulillah sudah ada solusi. Wingi ngene sudah ada solusi. Syukur ngene wis ana solusi wis. Dan itu monggo ditunaikan terus-menerus. Mudah-mudahan problem demi problem yang mesti kita hadapi dalam hidup senantiasa kita dapati jalan keluar yang rodiyatan mardiyah, diridani kali Gusti Allah. Lajeng sholawat ugi salam kahatur dhateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang nuwun sewu. Monggo dipun cukupi lah. Paring pangalembono dhateng Rasulullah sing kegolong membabi buta. Monggo niku dipun penggalih malih lah, nek gak gelem kalimat nyukupi ya dipenggalih, dipikirkan kembali. Karena asring kula sampekno, kula panjenengan sedaya sudah meyakini bahwa Rasulullah itu adalah manusia yang sempurna. Krana sempurnaning nabi, kula kali panjenengan sedaya lajeng diperintah untuk menteladani. Karena sempurnaning Rasulullah, maka dengan sendirinya dia sudah terpuji. Masih panjenengan gak paring pangalembono, tetap kasunyatane Rasulullah adalah manusia yang terpuji. Lah kita baca sholawat itu adalah pelaksanaan oleh sebab adanya perintah. Cukupkan itu. Mungkin nek panjenengan kula panjang nglulur terus, wah sire terus gak karuan. Makanya ana wong wis tak wantem ae kali selawat tak terus pokoke. Alhamdulillah, lho maling ngono ae. Dadi selawat itu asline malah digawe ngantemi terus. Nggih ta? Wis kula tawitir pokoke selawat terus alhamdulillah sukses panas. Lho ngono ae. Jadi ditawitir ambek selawat sukses lho wis ruwet tambah. Lah terus ana apa nek kula lho Pak ngene ae dibukake surat 33 ae iku ayat pira iku 52 nek gak salah surat Al-Ahzab nggih ayat 50 berapa lagi 56 nggih ya napa. Sesungguhnya Allah dan malaikat-malaikatnya bersolawat untuk Nabi. Hai orang-orang yang beriman, bersolawatlah kamu untuk Nabi dan ucapkanlah salam penghormatan kepadanya. Ya. Perintah kok. Makanya kalau kali panjenengan bersolawat atas Nabi itu dicukupkan saya sedang jalani perintah. Selesai. Nah bagaimana? Oh nek solawat saat sholat ya seperti panjenengan baca itu dalam banyak riwayat fikih itu monggo dipelajari. Pun nggih. Yang penting atas Rasulullah adalah beliau sempurna, itu kita yakini, dan karena itu beliau menjadi terhormat. Dan karena sempurnanya itulah maka kita menteladani. Pun nggih mboten bulet nggih. Nah, wis. Sakniki ngeten. Niki nerusno sing kala wingi ya. Jenengan jane gak bingung. Kalau wingi Rasulullah niku lah dawuh
kun fid dunya ka'annaka gharib. Bahasa kula bahasa awam. Nas, awakmu urip mbok donya tampila kaya dene tampilane wong sing asing. Sing kala wingi nuwun sewu tak baleni. Pertama kali membangun tentang pemahaman asing itu ngene. Pada diri kita ini sudah difasilitasi oleh Allah secara sempurna. Ngaten lho. Sudah sempurna, ini lengkap. Sehingga ketika ada sesuatu yang masuk baik itu zahir ataupun batin, maka sesuatu yang masuk iki lho jenenge asing. Jeling ya. Waktu itu tak kai contoh. Saraf-saraf yang ada di driji, contoh driji tok ya. Ini sudah sempurna. Wis gak perlu kok tambahi apa-apa blas. Lho kok dadak jenengan tambahi selilite glugu. Nah, jenenge telusupen. Maka telusup iki jenenge asing. Padahal mestinya kita yang asing toh. Saya tak balik saiki. Nopo apa jenenge sesuatu yang masuk oleh sebab yang ada di dalam ini sudah sempurna, maka itu disebut asing. Leres nggih? Saiki tak wali. Umpamane sakmono kae wong iku lho padha nguber telusupen ana ya. Niki contoh kok ya. Jadi wong kabeh iku padha goleki pring, padha goleki glugu. Lapo? Aku katene nelusupno. Rine glugu, rine pring. Di saat semua orang kepingin nelusupno awake, terus jenengan bertahan, tidak. Kenapa? Pada diri kami sudah sempurna. Maka itulah namanya kula panjenengan sedaya sedang mewujudkan apa yang dipesankan oleh Rasulullah, bahwa kita sedang tampil seperti orang asing. Mboten bulet. Iku telusupen sampeyan iso bantah, apa ono, Pak? Wong kok golek kan ana. Oke, tak balik saiki. Fitrah kula panjenengan sedaya niku digaris takdir kali Gusti Allah niku sesungguhnya potensi pasrah itu sempurna. Ngaten lho. Mboten belet. Potensi yang diberikan oleh Allah pada kita, baik lahir maupun batin, itu potensi pasrahnya adalah sempurna. Makanya subuh mari dilok Maroko. Ya iya lah. Ya lele lah. Apa terusan? Dalalio apa? Dereng main Maroko. Iya. Dilok apa? Kula gak hobi dilok, cuman dilok potongan nek pas gol ngene iku seneng. Oleh sebab panjenengan mari melekan, lajeng krungu adzan. Halo? Tak kayak contoh-contoh yang simpel saja. Adzan. Adzan itu kan panggilan untuk sholat. Maka sadarilah yang ada dalam diri kita sesungguhnya ketika ada suara adzan. Gendang telinga ini kemudian mengolah agar keseluruhan jasmani kita ini menjadi pasrah total. Bahasa syariate krungu jawab, mari jawab grega, terus budal nang masjid, terus sholat jamaah. Di posisi semua orang kepingin nerusno turu. Ayo. Nek mang tak kei contoh telusupen wong padha golek telusupen jenengan sanjang apa ana wong kok sampai golek. Nah, saiki tak takoni.
Di posisi orang sudah karipan, semuanya mengejar tidur. Nanti subuh rada awan. Ana mboten? Ayo ngomong, mosok ono ya jelas akeh lah. Oh nyatane subuh nek kene ae. Halo? Artinya apa yang disampaikan oleh Rasulullah itu sudah kita terapkan. Di posisi wong subuh-subuh nerusno angler, kala-kala ana wis tangi tapi yo gak nang grigah budal nang masjid. Terus jenengan tumu budal. Itu sesungguhnya kula panjenengan sedang menerapkan kun fid dunya ka'annaka gharib. Kamu sesungguhnya sudah tampil dalam hidupmu itu seperti orang asing. Wis, pakai patokan 5 waktu saja. Contoh aja 5 waktu aja. Asing. Karena kalau dikalkulasi, nun saya Pak Agis, panjang buka surat berapa? 3 ya. Surat 3 ayat 83. Surat 3 ayat 83. Surat Ali Imran. Gusti Allah dawuh ngabari dateng kula panjenengan sedaya. Ya napa lagi? Maka apakah mereka mencari agama yang lain dari agama Allah? Umpamane iku digawe pitakonan awam. Pitakonane wong bodho kaya kula panjenengan, kaya kula. Sik ta. Arek-arek iku tak kei aturan gak gelem. Terus dhek iku kepingin aturane sapa? Halo? Tak kei aturan sing kala-kala aturan iku sifate meksa. Tegese wis gak iso obah, gak iso ontek. Gelem gak gelem ya dalan iku. Kala-kala dikai hurriyah. Hurriyah itu artinya dia diberi ruang untuk menimbang sehingga di situ butuh furqan untuk bisa membedakan. Aku iki melok ngaji tagak. Ayo. Ini furqan namanya, Pak. Enggak semua orang lulus kok. Aku mari maghrib ngaji tagak. Itu ada pilihan. Kalau itu dilanjutkan pada contoh hadis tadi, di saat wong mari maghrib podo leyeh-leyeh lungguh ngarepe omah, ngisis ngilangi pegel sebab sedina muput nyambut gawe. Sebagian ono sing lungguh-lungguh nunggone pri wifi kopi, tanggane Pak Sugeng. Ha ya ta. Wis ono sing budal golek panganan. Tapi panjenengan menentukan pilihan, aku tak ngaji. Antara ning maghrib ambek isya. Basa Jawane ngiras-ngirus, aku tak sholat maghrib, mari ngono tak memaknai maghrib antara maghrib dengan isya untuk zikrullah, dan zikir saya bentuknya adalah majelis ilmu, dan itu memang disarankan oleh Rasulullah. Engko nek wis ngono isyae mesti kena. Mesti kena isyae, Pak. Nek jajane belum tentu kena. Nah, ya kan isyae mesti kena. Bismillah. Lha iku nek dipikir asing lho ini, Pak. Kita ini termasuk orang yang hidup dengan penampilan asing. Kenapa? Umumnya wong ngaji ku emoh. Mbok nek disangoni lho ya. Nah timbangane mane disangoni ngono ya. Ya mbok maneh. Jadi kembali aku mau ngomong apa kayaknya? Asing ya kan kita tampilannya. Nah, sik balik. Akhirnya gerigah. Bahasa gampang sik balik. Arek-arek iku wis tak kei toto aturan. Tapi kok yo angel. Padahal toto aturan iku ana sing siji gak iso milih apa-apa blas, gak iso obah, gak iso ontek, ya wis kudu iku. Sing nomor loro kala-kala ana aturan sing menungso iku dikai kejembaran. Dia bisa menggalih mikir piye iki sing apik ya apa iki sing apik mesti ngoten. Lho kok dadak gak gelem.
Njur gawe dhewe. Makanya ketika dulu kita membahas tentang ayat sing Gusti Allah nyeritakno tentang dahsyatnya Islam. Yang saat Islam itu ditawarkan pada bumi dan gunung. Moh, Pak. Yang dari kekuatan dan kedikjayaan bumi dan gunung dibanding sama manusia, dijaya ndi? Gunung, Pak. Wong Semeru mbledos saya bingung sama. Cianjur goyang ae bingung kok LGBT malah muncul gak karuan. Dikatakan iku ngono welase Gusti Allah kon dilingno sing salah-salah wis ndang dilereni. Toh bencana kaya ngono iku zamane Nabi Lut ya wis ana. Ngono iku gak gelem. Ini adalah anomali. Pergeseran apa meneh? Ayo. Tapi kan cerita-cerita tentang azab seperti itu sudah ada dalam Quran dan semua umat mengakui kok. Kaum Sodom itu semuanya mengakui dadak di posisi sedang susah-susah seperti itu. Ngono iku lho cek tampil maneh kok arek-arek LGBT di saat semuanya sedang butuh bantuan malah Pak Wagi foya. Entek pirang atus juta sampean foya-foya Pak Wagi gitu loh. Gak nyumbang Cianjur malah entek-enteki Pak Wagi. Itu kan betul bulat ya. Jadi kembali sudah kayak aturan tapi kok gak gelem sih arek-arek. Maka ayat ini kemudian masuk kula wau sanjang ya. Kedikjayaan mana bumi gunung dibanding dengan manusia? Masih dikjaya bumi dan gunung. Ngaten lho. Manusia itu bisa menaklukkan oleh sebab dia punya fikir dan punya hati. Kan gitu saja gitu. Tapi nek bumi dan gunung menunjukkan bahasa aslinya sebagai satu sunatullah, apapun kedikjayaan manusia akan luluh lantah. Kula panjenengan sonang pantai selatan kira-kira sak kilo gurung nyampe pinggir pantai wis kerungu keluduk. Ngene iku ya apa rasane? Mbok ndaniya iku kutah ngono ya apa ya? Toh wis tau ana tsunami. Lho Semarang Pak Gubernur kualan laute mutah kok. Iku cek ya rob ya. Mek gruduk ngono tok iku bingung kok. Rob iku apa meneh rabi wis tambah kan iya ta. Mboten belet nggih. Nah, akhirnya diceritakan sama ayat gunung dan bumi fa'abaina ayyahmil. Nah, bahasa gampangnya Gusti ngapunten kula mboten saged nampi amanah agama niki. Fa hamalahal insan. Tidak diceritakan kapan ditawarkan tapi Allah menegaskan iki ancene cocoke gawe menungso. Ngoten lho. Menungso iso ambek agama iki iso dan dia akan menjadi terhormat. Dadak wis dikandani kaya ngono dadak emoh ambek agama. Makanya dikatakan fakanal insanu dzuluman jahula. Dzuluman jahula iku lak biyen bahasa kula ya napa? Kurang apa Cak Wagi? Tak siapi omah. Halamane luas. Mobil jlentreh. Ruang tamu lengkap. Pembantu ono. Putri cantike, dudu putri Sambul ya. Ono. Cantrike ono kabeh. Lengkap karek manggon tok dan memanfaatkan fasilitas yang ada. Lu semunune lengkap kaya ngono lho dadak Cak Wagi lecik seneng bambung nggo nisor jembatan. Aku takon, jenengan ngomentari Pak Wagi apa dudu Anas lho ya. Lah iya Cak Wagi cik gobloke sampeyan to. Wong omah karek nggon. Umpamane dalam situasi awakmu kepetengen karek nyeklek ngurup. Umpamane sampean ongkep Cak Wagi, masyaallah sampe ceklek AC wis ngurup. Kok isu-isu katuken karek nyeklek banyu anget.
Kok bengi-bengi kepingin nyenggol, wis disiapi bojo. Kok awakmu lesu, bengok tok, Dek lesu teko panganan. Lho kok ya jek mentolone sampean iki lho urip kok ya jek pancet nggo nisor. Lho ya goblok teman-teman ini kandhani kok. Mangkane sebegitu sempurnanya Islam, diajari tuntunan berdoa, diajari tuntunan takorup, diajari tuntunan bersosial, diajari tuntunan akhlak-akhlak terpuji, memaafkan, memberi dan macam-macam lengkap. Lha dadak gawe-gawe dhewe iku jenenge zoluman jahula. Awakmu iki kani ngoyo ya goblok pisan. Wong karek mlaku tok kepingin salat wis ana maghrib, isya, subuh, zuhur, asar. Wong dene awakmu jek kurang disiapi ana meneh bakdia kok mbok liya. Wong dene awakmu pancen pegiat salat sing temenan, nemu qurratu ayun dalam salat, ana duha, ana tahajud. Kurang apa sampean kok iso gawe salat dhewe namanya salat Nusantara. Lah bingung. Ayo. Iya lah. Sedekah sudah dikasih, sedekah sudah dikasih semuanya tuntunannya. Iki sing berhak menerima. Makanya kula nanti nyampekno Gusti Nabi pesan dateng kula panjenengan sedaya, manaku somalu abdin min sedekah. Dunyamu iku Nas, nek kok sedekahno iku lho gak kurang. Kula panjenengan karena terbiasa dengan hitungan matematika, bantahan secara batin mesti ono. Kok iso ya? Oh aku duwe dhuwit 1 juta. Jarine dikongkon nyodakono 2,5%, tak sedakono 20.000. Lho ngono kok jare gak kurang. Ya apa sih karepe? Wong dhuwit 1 juta ditokno 20.000 kok gak kurang. Ya mestine kurang karek 975. Lah padahal prinsip sedekah pada awalnya adalah Nas, iki kon tak kei 1 juta. Tapi di dalam 1 juta iki aku titip kekno arek iko sing fakir, arek iko sing miskin, arek iko sing gharim, iko ana mualaf Nas. Masyaallah kono ana sabilillah Nas. Tolong ya kekno. Kan berarti memberikan titipan ini kan berarti tidak mengurangi pokok. Loh, sing ngurangi donyamu sapa? Iki lho tak titipno. Cak wagi 1 juta tak titipno ya, ana titipane. 20.000 kekno. Wong dene begitu bagusnya kualitas iman Pak Wagi dan begitu cerahnya gambaran masa depan yang diyakini, akhirnya gak trimo 20.000. Mbok ditokno 100.000, ditokno wis. Kan begitu namanya ihsan. Mboten bulet nggih. Nah, balik lah ya apa arek-arek. Wis tak kei aturan toto aturan sing sempurna kok ya jek golek sing liya. Maka ditanya afa ghairu dinillahi ya mbun. Lha saiki apa karepe arek-arek iki golek dalan dhewe-dhewe ngono ta? Padahal ya apa lanjutane lagi? Padahal kepadanya lah berserah diri segala apa yang di langit dan di bumi. Terus baik dengan suka maupun terpaksa. Loh, digaris tegas sama Allah. Walahu lan iku kagungane Gusti Allah. Mung sak derma dateng Gusti Allah. Aslama biasanya diartikan pasrah, tunduk. Sing kula biasanya nyampekno secara fisik ketundukan, kepasrahan fisik kita pada Allah itu adalah 100%. Itu fisik. Dan kula panjenengan gak iso mbantah. Di usia seperti saya sudah seperti ini wajahnya, potongannya, kekuatannya. Engko nek tambah tahun bae aku dikai kemurahan Gusti Allah umur sampai piro enake. Misalnya kula jek ditambahi umur, semakin tua semakin renta. Yang bahasa Quran disebut ardalil umur.
umur yang sudah sampai puncak, bener tuwek, tapi rogone adalah begitu pasrah pada hukum Allah. Tapi karena tetap menyandang manusia dan selalu dihiasi dengan kebaikan, meskipun tuwek, mesti Allah menitipkan belas kasih pada sekian banyak hati manusia yang melihat. Makanya jenengan dilok wong tuwek mesti welas. Nek ancene jek menungso. Tapi nek dadi PKI gak iso, Pak. Iki atau kapitalis lah ya. Kapitalis itu kan dihitung dari sisi money. Dadi misale Anas tuwek gak menghasilkan apa-apa belas. Ayo. Gak produktif belas. Ngerusui dunya. Akhirnya disuntik vaksin ae jret. Ayo ta? Tapi selama masih berhati manusia atas siapapun yang sudah ardalil umur, maka sesungguhnya kita dititipi oleh Allah rasa belas kasih. Ngene ana wong tuwek terus mbah monggo kula tuntun. Lah ngono sih. Harus dipikir loh ya. Jadi balik ketundukan dan kepasrahan secara fisik kita itu sudah 100%. Nah, kepasrahan dan ketundukan secara ruhaniyah iki lho sing nanti akan bisa memberikan jawaban pada kita. Oh, tibake awak iki tampil asing. Kita sudah berada dalam garis isyarah pesan dari Rasulullah. Kun fid dunya ka'annaka gharib. Nas tampil nggo dunya kaya wong asing. Contoh konkretnya adalah di saat tadi ada azan berkumandang. Bentuk keislaman ruhaniyah kamu adalah ketika dengar azan mesti jawab azan. Nah, di saat semua orang ketika dengar azan sudah acuh tak acuh, maka sesungguhnya saat kita menjawab azan kita sudah melaksanakan apa yang dipesankan oleh Rasulullah. Ojo cilik ati Nas, ojo cilik ati. Kun fid dunya ka'annaka gharib. Dadi kaya dene wong sing asing. Lajeng mari krungu adzan terus berangkat nang masjid. Di saat kita sudah berdiri di soft sholat jamaah, itu sesungguhnya wujud dari tampilan kita seperti orang asing. Kenapa? Aslama. Ya itu bentuk tundukmu nang Gusti Allah. Lah nek dihitung-hitung cara matematika sak lingkungan kene tiang pinten Pak? Tiang pinten Pak Pak Mansur? Sak lingkungan kene sing wong Islam. Ayo. Misale 100. Maghrib iku mestine itu yang ada di masjid ini adalah 100. Itu aslama namanya. Dia berada dalam garis fitrah. Loh, kalau dibuat contoh angka 100, lalu ternyata yang berdiri di sini adalah 10 orang. Bandingannya 1 sampai 10 itu jomplang gak? Jomplang. Nah, jomplang iki lho jenenge ka'annaka gharib. Tanpa kita sadari sesungguhnya kita sudah tampil gharib. Le, ngaji sama Pak. Sodako, jujur, hampir seluruh kebaikan-kebaikan yang merupakan wujud walahu aslama mung sak dermo dateng Gusti Allah sekabiyaning pasrah ing tuntunane, ing ajarane. Lho kok dadak yang tampil dengan kepasrahan total, ketundukan iku mung titik, yaiku jenenge kun fid dunya ka'annaka gharib. Dakwah
ngajak meneh wis. Makanya kanca kula biyen saat merintis dakwah di satu tempat cerita sama saya. Biyen niku panas kula terapno. Pokoke nek kate budal ngaji, goncengo kancamu. Ngoten ya, Pak. Nek kon gonceng bojomu, gak akan berkembang dakwah iku. Ngono ae. Lah terus apa? Goncengo kancamu situ. Melok ngaji. Dadak dijak situk pore, ya meneh golek meneh. Tower gitu. Akhirnya alhamdulillah majelis ilmunya juga jalan dan rame. Nek awal gak ya, budal sing digonceng. Iya ta? Yo apik iku. Mangkane tuku sepeda loro, bojone cek budal gonceng tangga kene ya gonceng. Kanca kula cerita ngoten. Pun nggih mboten bulet ya. Jarine ayat niki walahu dateng Gusti Allah. Aslama pasrah. Sinten Pak Wagi? Dan walahulan dateng Gusti Allah aslama pasrah man wong fis samawati wal ardi kang tetep ing dalem langit lan bumi oleh pasrah tauan. Tauan itu tegese pilihan sadar tadi. Udah saya sadar sebagai orang Islam. Karena ini ada adzan, saya datangi. Saya pasrah bentuk ketundukan saya sebagai orang Islam karena apa namanya? Ada orang yang bertikai, saya hadir di tengah dengan keadilan. Sing ten gene hadis niku, ya napa nika? Kullu sulami terus Gusti Nabi Nas ilingo. Setiap persendihan yang ada di dalam jasadmu itu atas persendian itu barulah punya barokah ketika kamu bersedekah. Halo? Di riwayat hadis lain sulama sendi-sendine menungso niku jumlahe 300 swidak. Yang di dalam hadis itu kullu kalimatin thayyibah, setiap zikir kalimat thayyibah itu adalah sedekah dari persendihanmu. Iku nek dihitung matematika berarti awak paling titik itu kudu ngucap kalimat thayyibah iku 300 wis ah. Halo? Coba nek ngomong dereng lah terus diingkluk. Ya Allah. Nek dengkul koklok tok ae ceritane sampai 300 swidak kali. Lah ya apa ya dengkulku iku. Pas tok pengajian Al-Basit. Meneh teko nang pengajian Al-Ikhlas, lah ya apa dengkulku iku. Ngono meneh, Pak. Ayo. Nggih ta? Nah, di dalam hadis itu bahkan disebutkan di antara fisnani dua saudara kita yang sedang bertikai lalu kita hadir dengan keadilan itu adalah sedekahnya persendihan. Di saat saudara kita yang kesulitan karena mengangkat sesuatu yang berat lalu kita bantu, itu adalah sedekahnya persendihan. Sehingga saya baca di dalam penjelasannya tegese betapa indahnya Rasulullah memberikan motivasi pada kita agar memaknai waktu dalam hidup itu adalah kebaikan dan kebaikan toh. Nah awak gak titenono nek mau mlebu Rejeb. Ayo wis. Poso ampunan. Poso rezeki lancar. Mesti ngoten ya, Pak. Mboten bulet nggih. Nah, tauan itu adalah pilihan sadar. Saya sadar, saya tunaikan ini. Karena memang Allah sudah kasih aturan, Rasulullah sudah memberikan kabar seperti ini. Wa karhan itu jenenge kepeksa. Kula panjenengan sok gelem gak gelem. Nek wis srengenge surup, ngerti surup? Dadi nek wis srengenge surup, bleng ketebang-tebang mlakune nanti nek. Biyane. Srengenge ngulon. Nek wis srengenge ngulon parane surup plek tegese dina rina iku wis pungkasan. Pun kula panjenengan so asine wis gak iso makarya. Terus diomongnya ambek Gusti Allah walaili libasa.
bengi ku gawe klambimu Nas, wis istirahat to. Nah krana urip butuh duwe akhirnya lem. Nah, iya toh. Ya gak apa-apa lembur ya. Monggo ngono lho. Gak kok gak oleh. Sing penting awake kuat. Sebab dalam satu pendapat wong katik ngelawan sunnatullah itu proses yang sedang berjalan pada dirinya adalah kerapuhan, kekalahan. Bengi iku nggone turu, njajal sampean lawan terus. Pokoknya bengi aku mau turu. Aku tak turu awan tok, legrek. Ayo, nggak percaya? Itu sudah sunnatullah. Yang melawan sunnatullah atau berseberangan dengan sunnatullah, ujung-ujungnya mesti kerapuhan. Nah, pungkasane Gusti Allah dawuh wa ilaihi turja'un. Ya napa? Dan hanya kepada Allah lah mereka dikembalikan. Pun nggih, mboten bulet nggih. Dadi kun fid dunya ka'annaka ghorib. Yang dalam contoh tempo hari saya jelaskan lapo sih kok ono asing, sebab kita ini sempurna. Sesuatu yang dari luar itu pasti asing. Nek bahasa perbuatan, sesuatu yang dari luar itu mesti kemasan nafsu dan setan. Nah, kalau kali panjang nek memaksimalkan apa yang sudah diberikan oleh Allah secara sempurna, dengan sendirinya akan menjadi asing di tengah banyaknya orang yang menurutkan hawa nafsu dan syaitoniyah. Monggo nanti kula panjang perhatikan. Wong ngrungokno ayat. Nek bahasa fitrahnya Quran menceritakan ayat pas dirungokno iku mesti kharru sujadan wa bukiya. Ayatnya lagi ngono. Ayat Quran iki nek diwaca ada getaran. Di ayat lain zadathum imani tambah. Sujadan kala-kala malah terus tertunduk. Wa bukiya njur dredes banyu moto. Itu fitrahnya kita. Tapi lah ono wong diwacakno ayat ngomongi sengak. Ikulah ayate. Ngono halo? Nah, di saat semakin banyak orang yang melakukan respon negatif, ikulah ayat semakin banyak dan panjenengan masih tetap teguh bahwa nek diwaca ayat iku diramesi temen diangen-angen sak imane tambah bagus, ada semacam getaran kayak dene kula panjenengan so maca kalimat I love. Sik sampean biyen pas maca ngene iku getar enggak? Nek saiki umpamane sampean temenan sing ngomong I love you wong liya lho. Iya ta? Itu namanya kun fid dunya ka'annaka gharib. Ceritanya Nabi Ibrahim saat berawal besar dihancurkan, para pemuka marah nih, lalu dihadirkan Nabi Ibrahim, lalu diadili. Ibrahim lapor reco-reco kok juri kabeh lho, gendeng akon. Lalu Nabi Ibrahim jawab, kok tanya saya? Kamu tanya? Oh, Gone TikTok. Kamu tanya? Jadi Nabi Ibrahim, kamu tanya saja pada yang paling besar itu. Jawaban kalimat ringkas dari Nabi Ibrahim sesungguhnya menjadikan pemuka ketika itu sadar. Kesadaran itu nek tak bahasakan kira-kira ngene, sik ta. Jane yo gak salah Ibrahim. Ngongkon aku takon nanggone sing gedhe. Wong ancene kabeh ajur karek sing berarti sing gedhe lak ero sapa sing ngejur. Lah apa aku takon kok nanggone Nabi? Gendeng ta aku. Tapi nek aku takon nanggone watu. Lho rakyatku lah ya padha guyu kabeh ini. Artinya kesadaran saat itu sudah hadir dan itu fitrah. Artinya apa? Di saat kula panjenengan so mampu memanage kesadaran lalu berubah jadi baik. Di saat sekian banyak orang mengabaikan kesadarannya sendiri, maka sesungguhnya kita sudah menerapkan kun fid dunya ka'annaka
dari pun contoh-contohnya banyak dalam Quran, monggo disinaoni dewi. Muga-muga kula kali panjenengan tidak kemudian menjadi tersiksa. Ya Allah, aku nang pengajian kok isin ya, aku nang masjid kok isin ya. Lapo kok isin? Karena merasa asing, kesendirian. Aku dakwah ngajak wong-wong kok ya sawangane wong-wong wasno aku iku kaya ya apa aneh. Kok ji ono zaman sekarang iku wong kok ngejak salat. Wong zaman kaya ngene lho kok ya jek ono wong ngejak ngaji. Gak ngerti lah nek Facebook iku ono. Ngono ae wae. Padahal dhek ya gak tau nyetel pengajian lewat. Mboten bulet nggih. Wis niku mawon, mugi-mugi enten manfaate. Kirang langkung nyuwun ngapunten, astagfirullahaladzim, subhanaka Allahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.